Ya kan? Ari acok gampo kini. Kalau gampo ari kalian takajuik, sia nan kalian paguik. Tapi kalau awak babini, halal ndak dipaguik bini awak? Halal. Ambo dulu nak, oi anak bujang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bersama Biker Subuhan Pekanbaru Riau. Bagi yang sudah bergabung, istiqomah. Bagi yang belum, segera bergabung. Kiamat sudah dekat. Berkah selalu, sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kecamatan Tuah Madani, tataplah kito saat mendirikan salat, sarugo Allah telah mananti. Amin. Tu sabanta ko se den karang pantun. Urang Sidomulyo kalua malam, datang ka masjid basamo-samo. Tarimo kasih ibu-ibu, apak-apak nan lah manjawab salam. Ambo doakan masuak sarugo. Nak duo pantun sairiang. Dari Darek ka Koto Galam, singgah ka lapau minum kopi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Amin. Ibu-ibu ndak mau mengaminkan. Itu resiko kalau ndak manjawek salam. Sudah badoso, laki babini lo ciek lai. Mudah-mudahan ndak terjadi itu. Ya Allah, lindungilah seluruh hamba-Mu ini. Dari bukik inyo lah turun, ya Allah. Dari lurah jalan mandaki. Jauah tibo, dakek lah datang. Walaupun dia tidak jamaah tetap Masjid Darul Aman, tapi karena menghormati undangan pengurus, dan dia telah banyak melihat Ustadz Ristawardi di dalam YouTube, maka dia datang ke Masjid Darul Aman ini. Ya Allah, murahkanlah rezeki jemaah ini. Kuatkan imannya, ya Allah. Bahagiakan rumah tangganya. Jadikanlah beliau penduduk-penduduk surga yang Engkau sayangi. Amin. Amin lah, Pak, lah payah dengan doa Apak, Apak anyiang. Amin. Bu, lai sehat sabadan? Lai balaki? Alhamdulillah. Ambo ndak babini lai. Tu kawan nyo lah manikah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال أيضا، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وفي آية أخرى، من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة، والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. Yang kita muliakan dan kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Darul Aman, Kelurahan Sidomulyo Barat, Kecamatan Tuah Madani, dan seluruh pengurus masjid dan musala yang saya ingat yang berdekatan dengan ini, Masjid Darussalam. Sebenarnya telah banyak saya masuki masjid, dek lah baransua tuo jo, lupo namo sajik. Seluruh pengurus masjid dan jamaah dari surau, masjid, dan langgar lain yang datang malam ini yang saya muliakan. Kemudian pegawai adat, pegawai sarak, imam khatib, bilal maulana, beserta kadi dan juga Bapak Camat, Bapak Lurah, dan juga Bapak Kepala Kantor Urusan Agama dari Kemenag. Mudah-mudahan seluruh kita yang diamanahi Allah ini ndak ado nan diimbau KPK. Ya kan? Jan apak tiru lo si Akut. Ya kan? Itu ilang harago diri dinyo. Yang kita hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, badahan cupak jo gantang, barantiang garih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak, urang Malayu, urang Minang, urang Ocu, semuanya diberi kesehatan oleh Allah. Yang sangat kita muliakan barisan alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, buah ati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, urang nan cadiak candokio, tahu di dahan ka maempok, arif jo juntiang ka mancucuak, jaleh jo arif kato sampai. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo. Ambam puruak aluang bunian, urangnyo duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai batinggang di nan tidak, tahu babirga di nan sampik. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum sakaum pajalanan. Sagantang bareh ibuk tanak, kanyanglah urang sapakan barunyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 taun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan bundo kanduang diberi pahala yang berlipat ganda oleh Allah. Kenapa? Sebelum saya hadir di masjid ini tadi, itulah taidang durian, lah taidang aia karambia, lah taidang teh talua. Tapi ambo dek lah kakanyangan di PT Cahaya Hati tadi, ndak ado nan ambo minum ciek juo. Namun demikian, nanti akan saya makan. Bab itu, ambo takuik ibu-ibu ka manangih. Nyo iriang lo jo pantun. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, nampak nan dari Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Buya, nan matah lah kami masak, Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ah, supayo nyo jan bapantun, beko ambo makan yo, Bu. Tadi paruik ambo kanyang. Lai sehat se ibu-ibu, bapak? Semoga sehat selalu. Amin. Rasanya semuanya sudah saya bacakan kata-kata penghormatan manuruik petua niniak kito di Minangkabau. Walaupun itu tidak saya bacakan, kita tetap orang terhormat kalau kita taat kepada Allah. Tapi kalau sudah korupsi, ambo di Riau ko heran ambo. Sadonyo gubernur dijapuik KPK. Padohal urang Riau ko lancang kuniang tuah madani. Mudah-mudahan Pak Camat dak ditangkok KPK. Kito doakan beliau dalam garisan istiqamah memegang amanah, beliau jalankan amanah dengan betul, kita tidak akan ada disentuh oleh hukum kalau kito bajalan luruih, bakato bana. Amin. Bu, ambo jalehlah kalompok pangajian awak, yo. Nan partamo, pangurus ndak basanang ati, disingguang jo saketek Isra Mi'raj. Sudah tu, karano awak ka bapuaso, tarhib Ramadan. Sudah tu, nan katigo tu baulang-ulang, tabara urang pangurus ka ngecek ka ambo tadi. Tarakhir, Pak Ketua nan magiah kato sambutan, tolong oyak tek Buya, awak mambangun tampek bauduak. Jamaah ko mudah-mudahan kalua pitihnyo untuak manyudahan tampek bauduak. Jadi, bisuak tampek bauduak kalau lah sudah, indak baujan jamaah lai kalau ari ujan. Aksesnya ke masjid tersambung. Bara biayanyo? 300 juta labiah. Kalau sajuta sorang tu, ah, banyak jo dapek pitih malam. Ya kan? Ambo, kalau ambo jamaah ko, sato lo ambo sajuta. Ya kan? Kalau ambo, tapi ambo sorang ka sajuta tu 2000 nan lain lah. Nah, Ibu Bapak, pertama dahulu, sampai kini, Pak, ada orang Islam yang tidak yakin karena dia mengukur tidak iman, mengukurnya dengan logika. Perjalanan akal akan tumpul kalau pekerjaan Allah yang kita pikirkan. Ya ndak? Jadi, otak kita ini disuruh Allah berpikir yang bisa kita pikirkan. Pekerjaan Allah ndak bisa kita pikirkan. Akhirnya ndak percaya, ndak percaya kafir. Ah, katonyo, sadangkan manggaleh se dari Makkah ka Palestina, itu jo kudo awak pai 9 bulan pulang baliak. Isra Mi'raj tu barangkek Nabi sudah salat Isya, manjalang subuah tibo lo baliak. Itu ndak masuk aka. Ko ado curito pambandiang ciek, ambo curitoan, jan lalok ndak? Kalau indak, ndak jaleh curito ko, kalau di urang lalok. Ya kan? Jan lalok. Suatu ari bacuritolah kapindiang ka kudo. Lai takana kapindiang? Itunyo di kurisi rotan, di lantai papan, di kasua jo di banta. Iya kan? Baun darahnyo busuak. Lai tahu apak, ba mangko darah kapindiang tu busuak? Nyo samo maambiak darah awaknyo, nyamuak maambiak darah awak, kapindiang maambiak darah awak. Nyamuak ndak busuak doh, Pak. Kapindiang busuak. Lai tahu apak sababnyo? Lah salamo ko iduik ndak tahu lah. Ya kan? Abih lah ambo se manarangan pado payah nak bapikia, ya. Rangiknyo mintak dulu darah awak. Bacaro mintak, nyo babunyi malalui talingo ko. Eng. Yo itu rangik. Eng. Ah, keceknyo tu. Kalau diterjemahkan ka bahaso awak, dah. Ambo paruik ambo sadang lapa nah dah. Badan ambo ketek, ambo ambiak darah uda yo. Ambo darah makanan ambo. Atau kok ndak busuak darahnyo tu? Piciaklah dapek nyamuak ndak busuak. A kapindiang ba mangko busuak. Baitu awak basanda di kurisi rotan tu, lansuang nyo gigik, nyo ambiak darah awak. Atu ko busuak darahnyo. Jadi, urang-urang korupsi ko, baun kapindiang di akhirat nanti. Karena mencuri harta rakyat, menganiaya jamaah. Sekian banyak haji reguler harus berangkat, karena kuota dijualnya kepada orang kaya, ndak jadi. Ya kan? Nah, ini. Jadi, yang rusak akhlaknya itu, Pak, bukan singa, bukan buaya, ya kan? Bukan macan tultul. Tapi yang banyak rusak parangainya tu manusia. Bu, nyo pai kapindiang ko ka dakek kudo. Do je, iyo ndiang je. A kaba kecek kudo. Ambo sapakan nan lalu pai ka Jakarta, cek. Sudah tu lah babaliak lo ambo baliak ka Kecamatan Tuah Madani, cek. Kudo ko kan ndak panggai manggeliang doh, Pak, maangguak sajo tu. Caliaklah doh, Pak, kudo bendi, bia kudo pacu, ndak pernah manggeliang. Ndak talok bapacu lai, nyo pasangan bendi ka kuduaknyo di urang, maangguak sajo. Lah duo kali kusie makan ampera, awak nyo agiah sasagu bacancang, maangguak sajo. Kalau banyak panumpang sasak angok maelo, kalau talambek lari dicambuik, mato indak lo bebas mancaliak, nyo dindiang siko. Tu kudo bendi nasib. Ditanyo ka kusie tu, "Baa mangko batutuik na mato kudo ko suok kida, Pak?" "Supayo jan nampak di kudo ko panumpang maagiah pitih ka awak." Nyo paolok-olokan sajolah kudo ko dek kusie, Pak. Ya kan? Pak. Oh, Pak. Kalau di rumah tanggo, sia nan kudo, sia nan kusie? Cubolah Pak jawab, jan galak ka galak. Nan kudo iko sadonyo. Ko ciek lai. A nan kusie nan di balakang tu. Nyo mintak bali sasado, pitih harus dikumpuan sakenyo. Bab itu wajar. Karano inyo diciptakan dek Allah dari tulang rusuak bengkok. Bara se pitih diagiahan ka induak-induak ko nyo ituan se mah. Nyo kawik sadonyo. Bu, ndak, itu ndak ka ambo bahas doh lah sampai sinan. Nan ka ambo bahas kudo jo kapindiang tadi. Walaupun kudo tu maangguak-angguak, tapi dalam atinyo, sadang aden nan kancang lari den, ndak sampai den ka Jakarta. Iko kapindiang ko yo gadang otak. Badan ketek, bajalan marangkak, mangecek lo sampai ka Jakarta. Kudo ko, Pak, caro bapikianyo sampai sinan nyo. Indaknyo teliti bana, karano iyo utaknyo ndak pandai meneliti, namonyo sadang babaju se ndak amuahnyo. Ah, itulah kudo. Dicaliak urang nyo kawin namonyo. Ah, itulah kudo. Ya kan? Ba, iyo sampai kapindiang ka Jakarta? Sampai. Nyo manompang, nyo kasua urang pindah. Kiro urang ko ndak lamo lo sinan doh, babaliak lah nyo ka Pakanbaru baliak. Nyo bao lo kasua ko baliak. Ah, kapindiang ndak barasak dari sinan tu lah tibo lo nyo siko. Nah, itu. Jadi, kalau ado urang Islam ndak picayo jo peristiwa Mi'raj, tu tandonyo utaknyo utak kudo. Ya kan? Jadi, kerja Allah, cerita Allah, jangan diterima dengan logika, tapi terimalah dengan iman. Coba bayangkan ayat yang dibaca oleh cucu saya tadi. Setiap peristiwa yang menggemparkan, peristiwa yang luar biasa, pasti Allah memuji dirinya. Dipuji ndak dirinya sebelum dia menceritakan Isra? Iya, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad dengan Jibril pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ya kan? Sudah dipuji dirinya oleh Allah, dia memperjalankan. Jadi bukan Jibril dengan Nabi berjalan sendiri. Kalau saya tadi malam dari Kabun, Kecamatan Tandun, Rokan Hulu, bajalan sajo malalui Rantau Barangin, taruih kamari, alah ka sampai kini. Alun lai. Tapi diperjalankan dengan Toyota Innova Reborn. Ah, ini bapak-bapak, ibu. Ya kan? Ah, itu ndak lamo doh, sajam saparampek. Ya kan? Ah, sopirnyo urang lah biaso mambawa oto. Ya kan? Jadi bisanyo pacapek dan lawan ndak bara. Alhamdulillah, salamaik di Hotel Trend. Jadi hotel nan rancak lo, Trend Hotel. Ya. Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, akhirnya dengan memperjalankan Allah akan hambanya, bukan berjalan sendiri. Perjalanan itu kenapa sukses? Kenapa ndak ada halangan? Karena perjalanannya minal masjid ilal masjid. Masjidnya masjid apa? Masjid yang pertama didirikan di dunia oleh malaikat, disambung oleh Nabi Adam, diteruskan oleh Nabi Ibrahim setelah Ka'bah hanyut di zaman Nabi Nuh. Berapa aura positif, Pak, sampai sekarang di Masjidil Haram itu? Ndak pernah lengang. Iya kan? Subuah, tangah malam, ndak ado langang Masjidil Haram tu. Pailah, Pak, umrah juo jo PT Berkah ko. Ko salendangnyo basandang. Ya kan? Lai tadanga dek Pak tu. Ya kan? Pak mangko jo PT Berkah, ambo lah mancubo ko patang ko. Tanggal 6 Desember. Ya kan? Ko indak nama nan katuju dek Apak, tapi ambo cubo sagalo PT umrah di Pekanbaru. Bab itu, kaum muslimin, bapak-bapak, kalau kito pai umrah, pulang dari sinan mati awak, Pak. Umua awak lah panjang. Baa mangko panjang? Sakali salat di Masjidil Haram, samo jo 100.000 kali salat di masjid awak. 100.000 kali bara lamonyo mangko salasai tu, Pak? Batahun-tahun tu mah. Asinan sakali sajo awak salat, samo jo 100.000 kali. Apak 5 hari di Makkah tu, atau di 6 hari. Kali limo. Iya kan? Tambah jo salat sunat. Jadi, apak nan jo ibu nan lah pulang umrah, kok tibo di Pekanbaru, mati-mati lah lai. Sebab itu, umua lah batambah, ambo lah panjang lah umua ambo. Sebab itu, umrah lah tujuah kali, perai sakatujuahnyo. Iya kan? Jadi, urang pai ka Makkah ko ndak pakaro kayo doh, Pak. Pakaro kehendak Allah dengan cara-caranya. Kalau Allah mengatakan memang manistata'a ilaihi sabila, orang yang mampu ke sana, kemampuan itu ada dengan ilmu, ada dengan akhlak baik, ada dengan uang. Ambo haji duo kali, Pak. Nan partamo, karyawan teladan di tampek karajo di Semen Padang. Hadiahnyo haji. Pulang dari sinan tu nyo sorakan dek kawan-kawan di ateh oto, "Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin." Namo ambo Ristawardi, baa mangko Bidin kalian imbau. Bidin tu biaya dinas. Ya kan? Tahun 2006, pai lo haji baliak. Indak jo pitih ambo doh. Jamaah mamintak, "Kawan ni kami sampai ka Makkah yo, Buya," jar. "Pitihnyo baa?" "Kami mambayia." Ah, nan kaduo tu haji kosasih namonyo. Haji atas ongkos dikasih. Iya kan? Ado urang sakapa tabang jo ambo, ambo tanyo, "Pak, bara lamonyo Apak manabuang pai haji?" "Ndak ado manabuang doh, Buya." Tu baa caronyo? Rumah ambo talatak di Aua Kuniang. Pemerintah kota ka mambuek bypass ka jalan Bukik Ambacang. Jadi, digantilah rumah ambo. Lah tagak rumah baliak, balabiah jo pitih untuak pambayia haji ko duo, ceh. Ah, makonyo kami jo ibu mandaftar lansuang, ceh. Rumah lah sudah tu, ceh. Ah, namonyo Haji Mahsur, haji panggantian rumah kanai gusur, ceh. Jadi, bamacam-macam, Pak. Kalau apak pai jo judi online haji tu, atau haji buntuik namonyo. Ya kan? Bu. Ah, jadi ambo buek pantun ciek deh. Taganang aia di Singkarak, alirannyo Batang Umbilin. Karano lai ado PT Berkah nan dakek awak, manga ka dipiliah urang lain. Dijua jo galehnyo ko saketek, yo. Nyo inyo mambisiakan maka. Iya kan? Iya kan? Ah, ini ibu-ibu dan bapak. Iya kan? Bisuaknyo bawo lo ambo mangaji di Cahaya Hati. Ah, sinan lo dijua galeh lai. Awak kan tukang sorak sajo konyo. Iya kan? Ah, ini bapak. Bara labo dinyo untuak mambarangkek urang ko, ah, ndak pek dah, Pak. Nyo ndak amuah lo ngecek an. Padahal ndak kau minta gitu loh. Cuma alhamdulillah, bara biaya pai umrah tu, Pak. Kita dapat gratis. Juga sahabat saya, Pak Basirudin, nan tukang masuak-masuakan ka YouTube, wah. Itu dapek lo nyo bawo dek PT Berkah. Sahinggo ilang takuiknyo naiak pesawat. Biaso gadang sarawa mah, Pak. Takuik naiak pesawat. Iya kan? Tapi dek dapek jatah umrah, kaum muslimin, alhamdulillah, selamat beliau dan dapat pula membawa istrinya. Mudah-mudahan Pak Basirudin dengan istrinya dapat mabrur umrahnya dan makbul. Amin. Ya. Dan saya doakan seluruh travel di Pekanbaru ini, ya kan, banyak jemaah mengunjungi. Kito satu jo nan lain ndak usah merasa bersaing. Ya kan? Karena akan dibagi oleh Allah. Urang manggaleh pisang kipas ciek sini Pekanbaru ko atau banyak? Tapi nyo suruah dek Allah, waang bali ka sinan je. Waang bali ka sinan. Tajua galeh urang tu sadonyo. Nan paliang banyak digaleh urang di Pekanbaru ko oto bekas. Nah, kalau ado apak pangurus musajik nan maundang ambo, galeh apak itu, agiahlah ustaz ko agak ciek. Iko apak jamu asa oto tu siang malam sajo. Innova Reborn sajo jadinyo. Nan tahun 2021 tu lah. Iya kan? Ndak tangguang pahalonyo tu doh, Pak. Iya kan? Supayo ndak manjapuik-japuik buya ko, balian se oto ciek. Lai tadanga dek Apak tu? Ambo caliak tiok simpang, tiok jalan banyak urang manjua oto. Iya kan? Nah, jadi bisa ambo Isra Mi'raj dari Padang ka Pekanbaru, pikok bajalan sajo tu ndak mungkin. Ya kan? Memang kami mengakui, walaupun kami mencari mobil, ongkosnya semua dibayar oleh Pak Pengurus. Mudah-mudahan semuanya menjadi amal saleh. Amin. Nah, jadi inti dari Isra Mi'raj tu, pertama, Allah mempertontonkan bahwa ini perjalanan suci. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa sia buek? Mulainyo dulu, Nabi Sulaiman. Ah, masjid itu yang dikunjungi oleh Nabi. Start di Masjidil Haram, kemudian tiba di Masjidil Aqsa. Jadi kita kalau ingin sukses seperti Nabi, Pak, bajalanlah dari masjid ke masjid. Wirid urang di Darussalam, pai lo jamaah Darul Amal ka sinan. Wirid di Darul Amal, pai lo Darussalam. Iya kan? Urang ko mangko banyak gagal, Pak. Tapangaruah bajudi, tapangaruah macam-macam karajo nan haram. Karano parjalanannyo minal lapau ilal lapau. Betul. Itu perjalanan ndak ada aura positif. Kecuali kalau awak pai ka lapau makan. Di ma nan rancak makan? Di lapau Pak Nurdin. Kok indak Baringin Edi, kok indak Bareh Solok. Jan makan ka lapau urang Batak. Itu wawau sambanyo. Ya kan? Wawau. Bapak Ibu yang terhormat, yang saya muliakan. Nah, jadi perjalanan Isra itu puncaknya apa lagi? Linuriyahu min ayatina. Linuriyahu min ayatina itu, kaum muslimin, puncaknya di mana? Setelah Mi'raj. Bu, ibu alah pai ka langik? Alun, ambo alun lo lai. Tapi buliah ndak pai ka langik? Buliah, malah disuruah kalau awak mampu. Ada itu ayatnya, ada dalam surat Ar-Rahman. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ma'syaral jinni wal ins, in istata'tum an tanfudzu min aqtaris samawati wal ard, fanfudzu, la tanfudzuna illa bisultan. Wahai jamaah jin dan manusia, engkau harungilah penjuru bumi sampai penjuru langit. Engkau silakan harungi, pergilah ke sana. La tanfudzuna illa bisultan. Engkau tidak akan bisa kecuali dengan ilmu pengetahuan. Maka dengan adanya ayat itu, manusia ini kan dinamis cara berpikirnya. Akhirnya manusia berpikir, dengan adanya Nabi Mi'raj menembus langit, rupanya alam yang di atas kepala ini bisa ditempuh, maka dibikinlah oleh manusia dengan petunjuk Allah pesawat. Jadi, kalau Apak baco sejarah sabalum Nabi Isra Mi'raj, Pak, alun ado urang mambuek pesawat lai. Jadi, membukakan sains dan teknologi. Itu sebabnya Nabi itu disebut, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu. Banyak sindiran-sindiran di dalam Al-Quran itu diselidiki, dimaknai, akhirnya orang mendapatkan suatu ilmu. Coba lain lagi, Pak. Kita lain lihat. Ayat yang pertama turun, apa bacaannya? Apa bacaannya? Iqra. Iqra itu fi'il amar. Apa itu? Bacalah. Jadi dibaca, dibaca yang tersurat dan tersirat, maka timbul ilmu. Ilmu ingin mempraktekkan. Pak, helikopter dari ma timbua minat urang mambuek ko, Pak? Dari sipatuang. Sipatuang tu lai tahu, Pak? Lai, sayoknyo ampek mah. Nyo bisa sadang tagak tu, tapi ndak jatuah doh di udaro. Karano ado baliang-baliangnyo. Hanyo tiru lah dek urang tu, terciptalah helikopter. Ah, ini bapak-bapak. Jadi, kedatangan Nabi itu dalam segala segi membawa rahmat bagi manusia. Ya kan? Pak, ambo agak pribadi mananyo, kali ndak baa, Pak? Apak baa mangko babini? Jawablah, jan aniang teh. Jawabnya kan mudah saja itu, karena sunnah Nabi. Apa kata Nabi? "An-nikahu sunnati." Coba bayangkan tu, nikah tu sunnah ambo. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sia nan tak amuah manikah, indak umat ambo. Jadi, nan bujang-bujang, nan gadih-gadih, jan barencana kalian mambujang sasampai mati. Kalau Bukiktinggi, kalau bujang sasampai mati, dikubuanyo batang pisang. Itu, Pak. Nih. Jadi nikah tu sunnah, nah. Sia nan tak nikah manyalahi sunnah Nabi. Satu itu. Yang kedua, kenapa kita menikah? Karena kita ingin keturunan basambuang. Iya kan? Pak, kama awak pai, Pak, nan ditanyo urang ndak pitih doh. Bara banyak pitih, Pak, kini? Bara rumah kos, Pak? Ndak ado. Bara urang anak? Acuah lah ndak babini, itu sajo jawek, pat, pat, pat. Ndak tantu anak ndak ado, babini sajo indak. Nah, ini. Iya kan? Kalau urang sudah baranak, kemudian babini baranak, bacucu. Iya kan? Lain lo sayangnyo ka cucu. Iya kan? Kok Pak Abbas ko sakali saminik nyo telepon cucunyo. Baranak nyo kasibuknyo pai mangaji ko. Anu ba alah mamam. Iya kan? Kalau ndak bini, di ma dapek cucu? Lai tadanga di kalian nan bujang-bujang tu. Iya kan? Ari acok gampo kini. Kalau gampo ari kalian takajuik, sia nan kalian paguik. Tapi kalau awak babini, halal ndak dipaguik bini awak? Halal. Ambo dulu nak, oi anak bujang, saya bekerja harian lepas. Kalau ndak karajo, ndak iduik gaji. Begitu saya diangkat jadi pegawai tetap, ambo lansuang pulang kampuang, Pak. Ambo kecek ka urang gaek ambo nan padusi, "Biai, den ka babini lai." Bab itu, adolah jadi pegawai tetap kini. Sia ka bini ang, ado urang pasisia, polwan, jalai beko tembak nong beko. Padahal pakaro manembak ko laki-laki mah, Pak. Ya kan? Adek patuahnyo ambo ka urang gaek, ambo mambana se ka kawan ambo tu. Adinda, urang gaek ambo katonyo kalau ka pasisia ari rayo, waang ka Bukiktinggi, nyo ka pasisia, bara jauah jaraknyo tu, nak. Bagi orang tua, hari raya pertama itu kalau dia masih hidup, anaknya harus berkumpul. Waang kok taruih kamari se ari rayo partamo tu, tasingguang lo bini ang. Nak, manyarah se lah ka amak, bialah amak carian. Ya kan? Kironyo beko sia nan nyo carian, kuah talenggang ka nasi juo. Nasi ka dimakan juo. Sia tu? Anak mamak. Tapi bia ambo ko ndak sio-sio doh, Bu. Anak mamak nan nyo carian tu rancak. Ko manuruik mato ambo, ah. Ambo ndak minta persetujuan ibu doh. Ibu se ndak pernah basobok je. A ciri-cirinyo calon istri ustaz tu. Partamo, iduangnyo co dasun tungga. Ibu nan acok mamasak lai tahu dasun tungga. Ba bantuaknyo kok iyo lai. Jan sasa manjawek se. A cirinyo. Antaro pesek jo mancuang. Ah, bantuak dasun tungga tu mah kalau model itu. Rambuiknyo garitiang, galak bapiciang, giginyo putiah-putiah tu. Kalau nyo galak, piciang. Iya kan? Yang kedua, tandanya saya sangat suka dengan anak mamak ambo tu, ambo panonton dulu, Bu. Di bioskop, ndak ado tampek manonton salain dari bioskop. Kalua di bioskop Nyorek, masuak ka bioskop Purnama. Batehnyo salat magrib sajo. Pilem a? Kalau pilem koboi, itu Kuliano Gema bintang. Ron Van Clief, Lee Van Cleef. Kalau pilem spy tu Charles Bronson, Alain Delon. Apak nan saumua jo ambo pasti tahu kalau apak panonton lo. Iya kan? Kalau pilem kungfu, Bruce Lee, Wang Yu. Tapi sajak ambo babini, ilang candu manonton tu. Inyo se ambo tonton siang malam. Itu nan disabuik sakinah. Iya kan? Kalau kita sudah beristri, hati itu tenteram, ada teman untuk curhat, dan itu halal. Lai tadanga di kalian nan bujang-bujang tu? Jan gadang sarawa jo. Kami alun karajo lai, Pak Ustaz, rasaki tu kalau awak lah nikah tabuka. Picayolah. Karena apa? Allah menjanjikan, kalau bertambah tanggung jawabmu, rezekimu akan bertambah. Ndak yakin dengan Allah? Iya kan? Nah, ini. Bapak-bapak, ambo jolong karajo tu dulu tanggal 18 gaji lah abih. Tapi nyo kanan dek Allah, "Eh, Ristawardi, waang kan dari pesantren. Ang caliak kitab ang baliak, baraja ang jadi mubalig. Dahulu waang kutiko sakolah pamaleh, asal latihan pidato ang lari je. Kini walaupun anak ang lah duo, baraja ang baliak." Ah, saya belajar dengan ustad-ustad senior. Sudah tu mangganti-gantian inyo. Iya kan? Nyo suruah manggantian inyo, kalau bajempet jadwal, ambo rajin tu. Akhirnya saya dikenal pula di Kota Padang itu. Tahun 83, itulah panuah jadwal tiok hari. Iya kan? Ah, siang hari karajo di PT Semen, malam pai wirid. Ah, duo gaji dapek. Ciek sakali sabulan, ciek tiok hari. Iya kan? Ah, ini bapak-bapak ini. Jolongnyo urang rumah ambo tu sadang elok sabananyo tu. Pi dek lah duo dapek amplop, batambah jo gapuaknyo. Ini bapak-bapak. Iya kan? Nah, tambah gapuaknyo. Ya kan? Kalau ambo sadang makan tu, nyo lipek tangannyo di meja tu. Tu nyo caliak jo ambo, "Bang, kok tapana na mancaliak Uda?" Ambo tahu nah Uda tukang angkek semen. Baabu-abu badan Uda kalau pulang, kini Uda dijapuik urang. Basyukur yo Uda, jan babini Uda ciek lai ndak. Lah mati nyo, Bu, ndak amuah ambo mangganti. Cuitu nah setia ambo jo inyo. Kalau lah mati ko buliah ndak diganti? Buliah. A nan tapikia di ambo pantun urang basaluang. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai. Nan ilang bisa diganti, pangganti indak ka sarupo, indak sarupo saparangai. Tu nak ambo ganti lai. Di ma se ambo mangaji tu, ambo caliak ibu-ibu ko, ndak ado nan mirip jo bini ambo tu ciek. Kok ado nan mirip, atau kamatian laki lo nyo ambo dakek mah. Aku ndak ado ji. Bu, lai sehat se ibu? Lah, itu ekstranyo tu, kito taruih yang kaji tadi. Ketika Nabi naik langit pertama, langit kedua, langit ketiga, langit keempat, langit kelima, langit keenam, langit ketujuh, tiba di atas itu beliau terpesona. Ini tahu terpesona? Lai, kutiko ibu-ibu sadang mangubak buah-buahan, Nabi Yusuf disuruh keluar oleh Siti Zulaikha. Melihat gantengnya Nabi Yusuf itu, ibu-ibu banyak itu terpesona, sehingga ndak tantu nan buah-buahan lai, ndak tantu nan tangan lai. Putuih tangan tu jatuah ka bawah, ndak tahu nyo doh. Bara gagahnyo Nabi Yusuf. Ah, itu yang terpesona. Kenapa Nabi terpesona? Dia kan dapat musibah ketika akan mi'raj tu. Istri mati, paman mati, ekonomi diembargo dek urang Quraisy. Tapi setelah tiba di langit, melihat kebesaran Allah dari atas langit yang ketujuh itu, beliau lihat ke bawah dari langit yang keenam sampai ke bumi, hanya sebesar permata cincin yang tergeletak di padang pasir. Itu sebabnya setiap kita salat yang kita baca, Allahu Akbar. Pak, sadonyo alam semesta nan gadang ko, indak bumi sajo doh, langik sampai nan kaanam. Dicaliak di langik nan katujuah, samo jo permata di atas padang pasir, sagadang a, Ristawardi. Jadi manusia ko ketek, Pak Camat, pi karengkang gadang. Sabanyak tu nikmat Allah, ya kan? Uang rumah tangga untuak gubernur tu. Uang kesehatan, rumah dinas, oto dinas, hanyo korupsi je lai. Ndak gadang karengkang ka Allah. Iya kan? Nah, ini Bapak. Iya kan? Awak rakyat biaso ko lai ado jatah model itu? Ndak ado doh. Ada. Iya kan? Nah, ini Bapak-bapak. Jadi banyak orang yang tidak bersyukur. Ambo, anak pisang ambo, anak mamak ambo, Pak, tu pernah jadi Bupati Agam. Diukua dari APBD Sumatera Barat, ma nan gadang jo Riau? Gadang Riau, sabab siko di ateh minyak, di bawah minyak. Di ateh minyak sawit, di bawah minyak bumi, mukonyo baminyak lo. Dek paluah. Karano nagari angek, pi maliang je nah. Jadi manusia ini kecil, karengkang gadang, indak taat banyak ka Allah. Bukan semua, sebagian. Iya kan? Ah, di sinilah fungsinya bapak-bapak, ibu-ibu, masuk awak ka Ramadan. Inti dari Mi'raj tadi apo? Salat. Kalau urang salat, bah, tanha anil fahsya'i wal munkar. Orang kalau benar-benar salat, Pak Camat, dia tidak akan mengerjakan yang keji dan yang mungkar. Pejabat ini banyak salat, Pak. Malah kok ka musajik, basiang tampeknyo di muko ko. Soalnyo ndak buliah tu doh. Nyo sia nan dahulu datang ka musajik, itu nan berhak duduak di muko. Tapi di awak lah tabiaso bagian merek, siko camat, siko lurah. Nan lurah tu ndak datang nah. Di asiang tu tampeknyo ni. Nan katibo jan dibuek, yo ndak? Nah, ini. Sia nan datang partamo, inyo nan berhak duduak di muko. Banyak nan kanai najai kalian lai. Iya kan? Ini Bapak. Tadi asiang namonyo sinan, nanyo ndak tahu dah. Ni. Kiro-kiro salah ndak ambo ngecek situ? Indak lai tarang dapek tu. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi salat mencegah pekerjaan yang keji dan yang mungkar. Nah, ada bapak-bapak, mungkin juga bapak telah baca di koran, di media sosial, ado namo pejabat ko Ridwan, Pak. Tapi nyo bapacaran jo Aura Kasih. Ridwannyo tu jan disambuang lah Ridwan sam. Sabananyo ayahnyo santiang nah mancari namo tu. Iya kan? Ridwan tu sia? Penjaga sorga. Tapi parangainyo parangai galadi. Ni bapak-bapak, nan tak manjago sorga. Pak, kalau manuruik Apak, Aura Kasih tu rancak ndak? Iyo, kalau ado mangecek ndak rancak tu ndak baurang-urang cek matonyo. Memang rancak. Dihias dek iblis, ya kan? Biar di dadanya, biar di pinggulnya, biar di pipinya, akhirnya iman orang hilang. Ndak takana namonyo Ridwan. Urang saperti galadi aja namo rancak. Sia namonyo, namo buek tu galadi aja. Iya kan, rancak sarupo namo ambo sajo, Pak. Ambo walaupun jadi ustad, namo ambo ndak dalam Quran dicari dek ayah doh, Pak. Ristawardi. Malah namo ambo ko bermasalah. Di ma? Di PLN. Ambo kalau mambayia lampu, Bu, iya kan? Kan dapek beko struknyo tu. Ah, keceknyo di dalam surek pambayaran tu, "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Tagak ambo, ibu caliak ambo deh. Ado ndak wajah ambo kabege-begean? Ah, urang PLN nyonya keceknyo kan. Iya kan? Iya kan? Tapi kok baitu katonyo, nyo agiah kapanjang singkatan namo ambo tu, kan Ristawardi. R itu rukun, tu tapek tu. Bab itu, ndak pernah ambo manduo istri. Iya kan? Rukun sajo nyo sampai mati. Yang kedua, istiqamah. Bara banyaknyo urang partai maajak ambo, Pak. Ambo dek mantiak untuak kampanye dinyo kini. Ambo ndak amuah doh. Ambo bialah jadi ustad ko sajo. Baitu je. Ustad ko dapek jo pitihnyo je. Tu mangko namonyo ustad, untuang sayuik tapi dapek. Beko nyo agiah lo ka ma? Iya kan? Labiah di Riau ko nagari kayo. Mungkin nyo labiahan dari targetnyo. Bu, kaum muslimin yang terhormat. Jadi, inna salata tanha anil fahsya'i, ditambah lagi di bulan Ramadan, puaso, itu bulan yang luar biasa. Karena apa? Ramadan itu akar katanya rimadun, artinya pembakaran. Apa yang dibakar? Dosa kita. Nafsu ini, bapak-bapak, mulainya itu ndak tangguang jaheknyo, Pak, sabalun ditabuak ka muko. Dibaka 1000 tahun tu, atau ditanyo, "Sia engkau?" Jaweknyo, "Anta, anta, ana, anta." "Engkau, engkau, ambo, ambo," kecek ka Allah. Dibakar. Iya kan? Kapan dia bisa tunduk? Setelah ndak diberi makan. Jadi, puaso nan ka datang bisuak ko, Pak, kalau kita berpuasa benar-benar menurut aturan Allah, kita akan menjadi nafsul mutmainnah. Urang bapuaso tu tatap banafsu, Pak, tapi ndak nafsu amarah lai. Kalau nafsu amarah, baa, Pak? Ndak tantu dinyo sawah ndak bapamatang, ladang ndak babintalak. Nyo campua se gulai kambiang jo cik kuciang. Itu kalau nafsunyo nafsu amarah. Tapi kalau sudah nafsul mutmainnah, dia memperhatikan apa yang akan dia konsumsi. Iya kan? Urang kadang-kadang banyak nan dikecek urang Arab ko binatang bertaring, anjing, babi. Tapi banyak urang lupo, baso pitih korupsi dibalian ka dagiang jawi tetap haram. Iya kan? Ha, kalau awak makan nan haram, bah, kulla lahmin nabata haramun fannaru aula bihi. Setiap daging yang terdiri dari yang haram, nerakalah jadi tempatnya. Jadi, jangan harap masuk surga kalau daging yang tumbuh di badan kita ini dari yang haram. Hati-hatilah. Hati-hati memasukkan makanan untuk diri, untuk keluarga, untuk anak-anak. Karena anak itu pelanjut kita. Kalau yang dia makan yang haram, darah yang mengalir darah haram naik dengan oksigen ke otak, otak berpikir yang haram. Kemudian kaki dan tangannya akan mengerjakan yang haram. Ya kan? Semua anggota tubuh itu dipengaruhi oleh makanan yang haram tadi. Nah, jadi puasa untuk mengatur hawa nafsu dan menjadikan kita sehat. Karena perut kita ndak baisi selamo taruih-manaruih. Satahun kan taruih-manaruih sajo. Sarupo ambo tadi tu, Pak, lah kanyang sinan. Siko banyak no makanan. Kok ambo makan jo tu ndak pandai mangok ambo lai. Ini, Pak, jadi makanan ini kalau berkelebihan ndak bisa. Iya kan? Nan ambo cubo sabanta ko untuak pelegakan kerongkongan limau manih. Itu untuak mampelokkan suaro. Iya kan? Beko tek talua ko ambo agiahan se ka Pak Bas. Lah acok bana minum teh talua ko. Tapi sabananyo di ma tu ah. Siko spesial talua, teh taluanyo, Pak. Ah, tu, teh talua tapai je. Ha, tu yo, ambo minum sakali tu lai. Nah, kini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, masuak ka kaji nan katigo lai. Beko kalau jalan kotak infak, jan galak se ka kotak tu ndak. Nyo beda jo sadakah. Kalau sadakah, itu bisa dituka jo galak. Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Sajak ambo mangaji tadi, sabalun ambo mangaji, lah bara kali ibu galak sajak pagi. Ketawa. Itu sedekah. Iya kan? Tapi kalau jalan kotak beko, jan galak se ka kotak tu. Ndak baisinyo. Kaluaan pitih beko kalau jalan kotak tu deh. Pi jan 1.000, supir oto se ndak amuah narimo pitih 1.000 kini. Apolai Allah. Lai tadanga dek ibuk tu? Jan payah mangecek se den. Bu, masuak sarugo lah ibu. Tapi jangan kikir. Lai tahu kikir? Ado basi bulek sapanjang ko kasek. Urang tukang biaso makai tu. Urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usah. Itu kikir tu. Nah, kalau jalan kotak, jan galak se ka kotak tu, mau caliak sabalik mah. Kalau sudah tampek duduak yang permanen tu, kan awak jo nan sanang. Bu, ko ado curito ciek, lai amuah mandanga. Ado minantu Nabi namonyo Ali bin Abi Thalib. Iduiknyo miskin. Tapi Nabi samo se sayangnyo. Bia minantu kayo, bia minantu miskin. Samo se sayang Nabi. Iya kan? Nah. Itu istrinyo sakik. Apo nan ka dimakan ndak taraguak. Nyo tanyo, "Fatimah." "Iyo, Bang." "A nan ka lamak, Diak?" "Nan ka lamak buah kurma mudo," cek. Jadi ambo pai kapatang ko jo PT Berkah Umrah, itu dibalian dek jamaah kurma mudo. Itu istimewanyo kurma tu, Mbak. Samo jo manggih. Nan masak manih, nan matah, nan mudo manih jo. Itu kurma tu spesial. Dicubo dek Ali mancari di kampuang tu, ndak ado babuah kurma. Taruih ka pasa. Ciek urang manjualnyo. Lah bajadi balinyo 1 rial, pitih ka pambayia ndak ado. Dompet isinyo karatu namo sajo. Pulang Ali baliak. "Lai ado, Bang?" "Lai, pitih ka mambayia ndak ado." "Tapi ado kain ko, Pak. Lai amuah Abang manjua kain ko ka Pasa Loak?" "Lai," kecek Ali. Dijual kain itu, yang membeli kain itu Rasulullah untuk anaknya. Taruih Ali ka pasa baliak, dibayarnya kurma tadi, 1 rial satu biji. Hanya satu biji itu, ndak ada lagi. Lah gadang ati Ali ko, istri ka makan kurma mudo di rumah. Bajalan baliau pulang. Tapi 200 meter lai ka tibo di rumah, Pak, ada orang tua tersungkur batuk darah. Napasnya sesak. Apa katanya? "Anak muda, tolong saya, Nak. Banyak orang yang lalu lalang ke sini tadi, tapi ndak ada yang mau membantu saya. Mungkin darah yang keluar di mulut saya ini busuk. Mereka jijik." Nyo jagoan gaek tu dek Ali dari tertelungkup tadi, dibersihkan darah-darah itu. Sama dengan merawat orang tuanya. "Apo sakik apak, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Lah batahun." "Rumah apak di ma?" "Ndak ado lai, Nak. Ambo diusia dek rumah, di ibu ambo." Jadi, urang gaek ko lah sakik, nyo usia dek bininyo. Ibu ado nan parangai nan cak itu? Lai ndak? Tadi kan ambo batanyo ka ibu-ibu, nan kudo kami laki-laki ko, nan kusie ibu-ibu, nan mangumpuan pitih kan ibu tu. Ah, kalau kudo ko lah diarak garindin, nanti lah dikada kakinyo, dipaliaro jo nyo, jan diusie. Jan kutiko nyo kuaik maelo bendi se dipaliaro. Nyo lah dikada, ndak talok lari, lah diusie. Iya kan? "Pak, lai barubek apak?" cek. "Indak, Nak. Jo a ka barubek awak bansaik. Miskin." Jadi, di dalam bahasa Indonesia, bansaik bahaso Minang, miskin bahaso Indonesianyo. Ado urang Minang ko nyo ingin lo bahaso Indonesia, "Orang tua saya bangsat." Itu lain lo artinyo tu. Bu. Para jemaah, A nan ka lamak dek apak, Pak? Buah kurma mudo, nak. Lai ado di tangan Ali? Lai, cieknyo. Istri taragak jo itu, istri sakik. Tapi apa kata Ali, di dalam otaknya dia berpikir, "Ya Allah, istri saya memang sakit, tapi umurnya masih muda. Orang tua ini sudah renta, ya Allah, sudah lanjut usia. Perlu saya bantu, ya Allah. Saya berniat karena Engkau membantu orang tua ini." Dipotongnya kurma tadi, Pak. Nyo agiahan ka gaek. Urang gaek tu baitulah manarimo kurma, nyo mandoa, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uk." Nyo makan kurma tu. Setelah berproses dalam perutnya, ndak kalua darah lai, Pak. Talok dinyo duduak. Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Sehat. Baa, Pak? Tarimo kasih yo, Nak, jadi ubek di apak. Allah yang akan mengganti kebaikanmu, Nak. Pak, lai ka talok di apak bajalan? Insya Allah, Nak. Ambo pulang yo, Pak, istri ambo sakik lah di rumah. Pulanglah, Nak. Tapi supayo nak kuaik nah tulang apak, tinggalah nan sakarek tu lai. Kalau awak Ali, Pak, mati se lah, Pak, lai. Iko bini den sakik lah di rumah, Pak. Iko nan taragak kain nan bajua tadi. Lah den agiah, Pak, sakarek, Pak minta juo lah. Tapi Ali ini luar biasa, ya Allah. Supaya orang tua ini kuat, saya berikan. Saya yakin, ya Allah, Engkau akan mencarikan jalan keluar dari kemelut yang ada ini. Yang miskin itu saya, ya Allah. Engkau Maha Kaya. Nyo agiahan ka gaek tu, Pak. Baitu nyo makan di nan gaek tu, Pak Ketua, nan sakarek lai tu. Talok dinyo lari, kecek urang Piaman, cigin sewek lari lai. Ndak ado mancaliak ka balakang. Ali tersenyum. Ya Allah. Syukran, ya Allah. Terima kasih, ya Allah. Dengan sebuah buah korma muda, Engkau berkenan dengan kemahakasihan Engkau menolong orang tua tadi. Dia telah sehat. Yang akan saya bawa pulang tidak ada lagi, ya Allah. Tapi saya yakin Engkau pasti membantu saya. Taseyok-seyok salah langkah Ali ko pulang, Pak. Kalau tibo apak co itu, a nan ka apak kecek tibo di rumah. Ya kan? Ndak mungkin picayo istri dah. Tapi inilah fungsi iman. Karena yakin itu, Allah menjadikan pertolongan kepada Ali. Ya kan? Inyo tibo dakek ilaman, Pak. Istrinyo ko lah bajilbab panjang. Mukonyo lah pakai badak Avon. Tangannyo lah pakai hand body. Lah harum, Bang. Ya kan? Ambo bangga punyo suami sarupo abang. Dalam miskin bisa membantu orang lain. Orang tua yang batuk darah itu bukan manusia, abangku. Dia adalah malaikat yang menyamar. Dia menguji keimanan engkau, engkau lulus. Bang, ko lah sehat, sehat indak? Urang gaek tu kan lari tadi yo, Bang. Iyo, nyo ka rumah awak. Manga? Mambawa ubek untuak ambo. Apo ubeknyo? Buah kurma mudo, Bang. Ambo makan, alhamdulillah, Allah menyembuhkan ambo lah. Kenapa? Karena istrinya ini anak Rasulullah. Ali orang taat, istrinya taat. Kalau urang tua Ahmad Dhani bininyo tu, lah jaleh kain den nan jua kalera tu, ndak ado nan bawa pulang, cik. Ya kan? Untuang se bininyo anak Rasulullah. Anak Rasulullah. Bu, lai sehat se, Bu? Alhamdulillah. Ambo doa ni, Bu, masuak sarugo. Amin. Jan lalok ndak? Abih carito ko, sudah lo lai. Iya kan? Bang, capeklah abang naiak rumah. Di ateh meja ado nyo titipkan untuak abang. Apo tu, Diak? Ndak tantu dek awak tu. Sabab nyo babungkuih jo sapu tangan. Indak Adinda caliak? Ndak berhak ambo mancaliak doh, Bang. Karano itu untuak abang. Bara jujurnyo bininyo tu, Pak. Kok bini apak, lah nyo kakeh malakik apak tibo tu. Nyo ingin tahu isinyo, labiah-labiah induak-induak ko kan co itu tu. Tapi istri Rasulullah, anak Rasulullah beda. Nyo bukak dek Ali, kiro 10 buah kurma mudo. Ado lo surek di bawah, nyo baco dek Ali. Di sana ada kuda tertambat. Kalau engkau ingin kuda itu beranak, dia kuda betina, akan melahirkan kuda itu 10 kali setahun. Tapi kalau engkau ndak ingin memelihara kuda, takut sibuk, jual kuda itu. Kalau engkau tawarkan kuda itu 1 dinar, akan dibeli orang 10 dinar. Engkau tawarkan 10 dinar, akan dibeli orang 100 dinar. Kalau engkau tawarkan 100 dinar, akan dibeli orang 1000 dinar. Rupo Ali ko ndak akok na doh, Pak. Bara nyo tawarkannyo? 50 dinar. Dibali urang 500 dinar. Kalau kayonyo tu, banyak pitih tu, Pak. Dinar tu dari ameh, Pak. Ya kan? Jadi uang tukar ini dulu emas. Ah, kecek Rasulullah, "Ali, urang gaek nan batuak darah tu malaikat. Nan mambawa ubek untuak istri engkau, inyo jo. Nan malatakan korma 10 buah di ateh meja, inyo jo. Nan mangabek kudo sinan, inyo jo. Nan mambali kudo ka engkau tu, inyo jo baliak." Ah, begini, Pak, orang yang beriman. Saya doakan bapak, ibu yang telah berinfak untuk siapnya tempat berwuduk yang permanen ini. Bukan saja pahala saya doakan, mudah-mudahan rezeki ibu-ibu bertambah, berlimpah ruah datang dari langit dan bumi dengan adanya kita menyisihkan untuk jalan Allah. Amin. Ya Rabb. Bu, bamaaf-maafan awak yo. Partamo, suami ibu kok mintak maaf nyo ka ibu, lai ibu maafkan ari ka puaso ko? Contoh, suami ibu ko kapalo dinas karajo dulu. Nyo lah pensiun, nyo acok dinas kalua daerah. Ari ka puaso ko nyo dakek ibu, nyo paguik, nyo cium. Manangih nyo. Baa manangih dah? Ado kasalahan ambo lah lamo bana, lah labiah 30 tahun. Alun ambo akui ka Dinda lai. Ha tu. Ambo kan acok dinas kutiko dulu kalua daerah, ka Palembang, ka Jambi, ka Jakarta. Ambo ndak ado selingkuh, ambo ndak ado zina. Cuma ambo babini di Sungai Lilin, cikgu. Duo anak ambo sinan padusi, lah nikah kaduonyo. Salamo ko ibu kan takicuah sajo. Maafkan ambo yo, Bu, ari ka puaso, cek manangihnyo. Lai namuah ibu maafkan? Ha. Tadi lai kecek ibu. Dalam musajik jo ibu barulah baduto. Ah, nan ibu laian tadi. Kini batanyo ambo tu, alasan ibu ndak mamaafkan apo? Tadi anak ambo ko mambaco ayat, ciri-ciri urang takwa, "Wal afina anin nas." Pemaaf dari kesalahan manusia. Ikolah minta maafnyo, ndak amuah mamaafkan. Kalau ambo batarimo kasih ambo, "Da, tarimo kasih yo, Da. Uda lai babini, kok bazina tu Uda badoso. Mujua Uda lai babini, nan biaso ambo sorang se Uda paloso. Kini ado ciek lai." Ya kan? Ya kan? Lai bisa Uda pagantian, ndak ambo se nan payah sorang sajo. Kadang-kadang awak kan latiah lo malayani suami ko, ndak, Bu? Atung ko dimaaf se nyo babini ciek lai, batarimo kasih ka nyo. Lai tadanga dek ibu tu. Jadi kita saling memaafkan. Awak samusajik ko itu jo, Pak, saling memaafkan. Ndak ada dendam dalam diri kita menyambut bulan suci dengan hati yang suci. Mudah-mudahan semua kita pemaaf. Apak-apak itu lo, iya kan? Kalau ado ibu minta maaf, maafkan saya. Dah, patang kan kami reuni jo SMP dulu. Ruponyo ado pacar lamo ambo. Dah, tanpa sangajo nyo cium ambo, iyo bergetar. Bergetar lo kulik ambo dah. Ambo jujur seko dah, nyo dek ambo lah nyo cium, maafkan ambo yo. Ah, jaweknyo dek apak, ndak baa doh, Diak. Itu kalai ndak usah doh yo. Ha. Jadi, kalau kita sudah saling memaafkan, sudah plong. Iya kan? Ndak ada beban yang kita pikul. Mudah-mudahan kita khusyuk dalam beribadah. Ado ciek salat yang istimewa bulan puaso, ah. Salat tarawih. Lai ado di bulan Sa'ban? Lai ado di bulan Muharram? Ah, pergunakan kesempatan salat tarawih hanya ada di bulan. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo bapak ibu persilakan mamaguik batang, mamanjek dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada Pak Camat, Bapak Pengurus, jamaah semuanya yang datang, harap saya dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo, Pak? Apak-apak, ibu-ibu, ndak ado salah. Ciek permintaan ambo ciek lai. Iko ndak barek doh, kalau namuah, Pak. Ah, tu, Buya, doaan ambo sehat. Sabab urang umua 73 ko lah rental kamatian. Ya kan? Untuak a, Ustaz, didoaan sehat? Ado undangan nan jauah ka kami turuik, ka Japang. Urang Minang di Japang. Mudah-mudahan dapek ambo bini sinan. Ya, kalau batuka urangnyo kan. Ha, kan. Bu, untuk kelancaran komunikasi di Japang, di imigrasi, ambo lah mampalajari bahaso Japang ko saketek. Iya kan? Kok nyo tanyo ambo di urang imigrasi tu, "Apak urang Indonesia?" "Yo." "Di ma di Indonesia?" Ah, dijawab jo bahaso Japang. "Watashi wa Indonesian desu." "Hai, Limau Manih, Pauah, Kota Padang." Oh. Iya kan? Atau nyo tanyo namo lai jo bahaso Inggris. Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" "Domo arigato gozaimasu, master. Hai, my name Ristawardi, the king Inyiak Tungkek Marajo, Golden Stick." Ya kan? Namo ambo Ristawardi, Inyiak Tungkek Marajo nan batungkek a. Doaan se ambo sehat ya, Pak. Jan apak sumpah ya ambo ndak. Walaupun apak ambo ariak-ariak tadi, itu ariak sayang tu nyo, Pak. Karano kito saagamo, saakidah, Pak. Mudah-mudahan kito samo masuak sarugo yo, Pak. Ambo takuik masuak narako, Pak, lai. Takuik apak masuak sarugo atau ndak? Masuak narako takuik ndak? Jadi masuak sarugo lah. Elok-elok salah laku deh. Ha. Paliaro salah bini nan ciek tu, jan gilo babini jo. Bini kami ko ibaraik oto Kijang nan lamo tu, Ustaz, tahun 82. Kan iyo oto lah lamo tu, tahun 82, itu kareh bodinyo tu. Tapi acok tabuak tu, dek bakarek, ah, dilas baliak elok-elok. Atau dituka catnyo jo metalik, dicaliak aia radiatornyo. Jan dipalosoh se oto tu, ya kan? Dipaliaro olinyo, ya kan? Mudah-mudahan oto 82 ko kancang jo larinyo. Dah, Bu? Ya kan? Mudah-mudahan Allah memberi kita kesehatan. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.